Laikhidraba Ningombam Pikpi Amasung Laikhidraba Mandada Katokpa Ningombam Sanatombi Administrative Committee Huidrom Gi Ward Member na Huidrom Kulgi Ahalaman Singda Radio Amamam Kudol Tamkre Ngasigi Radio Kudol Tambaki Thoramada Akas Vani Infalgi Assistant Director Tokchom Jogendra Zid Jam Public School Paurabi Ki Principal Wahengbam Janmenjoy Village Development Committee Huidrom Gi President Huidrom Razin Amasung Huidrom Bom Chauban Atubami Tunglen Vina Sarukyaki Thoramaduga Mari Lenana Tokchom Jogendra Zetnahai, Ahalaman Singda, Radio Kudol Tambasi, Asuki Matik Magun Labor Thoram Amani, Radio Gitoram Singda, Huxelgi, Sanabagi, Natki Makal Matil Suni Yauri, Maramaduna, Radio C School College Kumbani, Akang Ahi Singna Haibada, Ahalaman Singna, Radio Taragadi Punsi Nungsangna, Himbangami, Sentok Lambining Tinale Jedraba, Huidrom Kulgi Kunza Singda, Radio Amamam Yentopi Asina, Ahalaman Singi, Achoba, Ahoba Amadi, Mensin Bidihaina, Huidrom Village Development Committee President H. Razin Fungdoki. Asigumba all age person singi seng laba marup amoiriba radio kudol tambiribi busu mahakna thagat ba Fungdoki. Ngasigi thoramada radio set ni fuyenki sanaroi singda football gi net su ningombam sanatombi na kudol piki. Aku radio je, mayam ibaibin singa, degi ibaibin singa, adum akaswani fal itarang wani. Tuan betul saya buero, degi wari watai busana buero, doktor bu nabu buero, akangai scientist bu nabu buero. Tuan betul kaya ayau kita pergi radio je, pergi school, college kumbani, pergi mahi tapi bahai tarik. Laikhidraba ine pipi amadi mandagi ming lojaraga aina hanjingi seba tawjanindanai tawjabani aduga aigin purobinasu aina tapi hanjingi seba tawbase kaina tawraga penjagadagi habida akoigi mangda laijadiba kudol policy akoigi chamchamba radio akoigi pawi ke tabasi hanjingi wenadi makoigi potha phamni aduda oina tawraji aina ai purobisna takpi bidagi ai tawjabani